Tahan dulu kabel. Yuk kita tarik yuk. Dorong dikit, dorong dikit. Yuk, bantu. Yuk, ini awas. Pak AWRW guys nih lagi mengikat kabel. Selamat pagi teman-teman, bertemu kembali dengan Toran Channel. Apa kabar kalian semua teman-teman di rumah? Saya berharap kabar kalian semua sehat walafiat dan ditambah-tambahkan terus rezekinya. Pagi ini guys, kita berada lagi di Kali Cangkring. Ini pekerjaan terakhir guys, karena ini mentok udah di tol ya guys. Nah, jadi itu kali itu nyebrang tol guys, nyebrang tol itu. Jadi ada terowongan nyebrang tol guys, dari Wanajaya Cibitung ini guys. Kita lihat guys gimana progresnya ini ataupun pekerjaan hari ini. Kita lihat guys eskavatornya guys. Kalau nyebrang ini kalinya kemana lagi bang? Panorama. Oh, ke Perumahan Panorama bang? Ya. Iya. TWG. Nyebrang tol guys ke Perumahan Panorama dari alam pesona ini guys, Cibitung ini. Jadi kalinya guys emang dipenuhi dengan rumpun-rumpun pohon yang udah ini guys ya, rimbun sekali guys. Jadi menghambat perjalanan air guys. Tuh guys. Eskavator masih membersihkan guys ya nih pohon mangga. Itu ya guys kalinya guys tuh. Jadi di sini udah terjadi pendangkalan dan juga terhalang dengan rumpun-rumpun bambu guys, sehingga udah di babat guys ya nih separuh nih. No guys. Kita akan ke bawah. Kita lihat bawah kolong jembatannya guys ya, yang nyebrang tol guys. Ini guys, kita udah di samping tol ini, ada selokan juga guys ini. Di samping tol ini. Dan juga guys ini air tertahan di sini guys ya nih. Air tertahan di sini karena banyak pohon-pohon bambu guys ya yang udah tua tertahan di sini guys, beserta sampah guys. Beserta pendangkalan guys di bawah pohon bambu ini guys. Tuh, ini yang harus dikeruk guys nih. Tuh guys. Wah, pohon batang mangga diberdirikan kembali guys. Pohon mangga diberdirikan kembali. Tongkat lagi bang ya? Dipindah bang? Dipindah. Itu diri lagi. Oh. Ini udah kelas ini bang. Oh. Oh no. Dikeruk aja, dikeruk pakai orang aja ya. Sampah-sampahnya. Ininya mau di. Oh ini nih. Babunya nggak dihabis itu ya. Aturan itu ya bisa tuh. Iya iya. Pohon mangganya guys ditanam kembali guys ya. Kemarin bikin jalur di rubuhin lagi guys. Terus dihidupkan kembali guys, ini ditongkat guys, ditanam kembali.
Nggak nyampe kali ke sono cangkolnya bang. Iya, udah berdiri guys ya pohon mangganya. Jadi guys ke arah lubang terowongan tadi guys, eskavator tidak sampai guys karena itu udah ada agak pagar tol ya guys. Jadi mungkin pengangkutan sampahnya akan dilakukan secara mandiri guys karena eskavator tidak sampai ke sana guys. Iya. Halo guys, sarang-sarang predator guys. Harus hati-hati ya guys karena ada kabel nyebrang guys nih. Ada kabel nyebrang ke perumahan sebelah guys. Ada kabel nyebrang di dalam pohon bambu ini guys, dari tiang ini guys.
Guys ya, kabel yang nyebrang guys. Dari perumahan ini ke perumahan sebelah guys. Kabel nih guys. Jadi udah diikat guys ya kabelnya. Kata ibu-ibu guys, sering ada penampakan di sini, Bu. Emang ada penampakan sini, Bu? Emang ini gelap, Bu ya? Kurang terang, Bu ya? Akan dibabat sama eskavator guys ini. Kalau malam di pinggir kali ini memang pohon rindang guys, jadi agak gelap nih. Ya. Mantap nih, babat terus. Oh guys tuh, nampakan kalinya guys. Ini yang kabel yang lewat guys, kabel nih. Ini sangat berbahaya sekali nih kabel nih guys nih. Apalagi udah dekat dengan kali guys nih. Ketemu dengan kali. Yo Pak RT ngikat kabel. Yang harus dikerjakan oleh tukang listrik, dikerjakan sama Pak RW. Oh. Ini kabel listrik Pak RW. Kabel listrik. Buset. Ini kepas. Paling jago nih. Kepas Oh. bro. Listrik. Iya. Nyebrang di atas kali guys, kabel listrik. Lanjut di bawah malah ya. Oh, Bahaya. Nah, tarik. Buat. Terus kubut. Tahan dulu kabel. Yuk kita tarik yuk. Dorong dikit. Yuk, bantu. Yuk, awas. Yuk, pelan-pelan tapi. Pelan Pak RW. Ini nyangkut nih yang di bawah. Buset dah. Nyangkut di kali. Tarik aku bawah ini ambilin. Ada percikan, hati-hati. Hah? Ada percikan itu. Buset. Barusan di baja. Ada safety, Pak. Ada apa? Percikan. Awas. Ayo ntar dulu aku lihat. Ada percikan apinya. Ada percikan. Ada yang bocor kayaknya. Kayaknya kabel ada yang bocor guys, ada percikan. Kan kena besi. Ya. Ini guys nih, kabelnya guys. Bergelantungan di Jangan tinggi nih. Ibaratnya kan. selokan guys. Mak. Dijungkit Pak RW, jangan pakai tangan Pak RW, dijungkit.
Iya, dijungkit jangan pakai tangan bang. Iya, ke tangan bahaya. Ini bang, bambunya pak dibuka aja diangkat. Bambu kering, bambu kering. Kalau tadi seperti bang ini. Ya, ya, ya. Jangan bang, bang. Jangan. Udah. Iya, basah gitu. Bahaya, jangan. Iya, jangan. Guys, kabelnya guys nih bergelantungan nih. Ke menara ini guys, menara apa nih bang? Menara apa kurang tahu nih guys, ada menara kurang guys. Aja nggak apa-apa, yang penting tarik. Kabel ditarik ke seberang ya guys, supaya jangan bergantungan di atas kot ini guys. Fokus mengamankan kabel dulu. Ya. Ada kabel listrik yang menyeberang dan sedang sementara di kamera sana. Gue juga turun tangan. Kalau Iya, turun tangan mantap mati lah. kabel. Turun. Mantap Pak RW. Yang selalu baik hati. Yang putus ya. Di kabelnya udah ditarik ke atas guys. Kurang Jadi, kencang nggak? Kurang kencang nggak itu? Badan deh. oh, dikit lagi, kurang tinggi. Jadi mirip. Bang itu mirip. Yang kemarin jadi kita harusnya Ya, aman. Ya. Kabel. Oh iya, narik sendiri dia. Kabel diangkat guys ya pakai beko. Wih, do. Wih, serem nih. Tegangan tinggi guys. Iya, tadi ada percikannya, Bang. Ada bocor dulu. Saya mau saya tanggung jawab. saya sekedar putusin loh. Ya, saya tanggung jawab. Dan ini punya tower ini dia. Iya, Ya punya tower ya, tower. saya tanggung jawab. Ada tower guys sebelah. Tapi RW-nya nih demi aman. Jadi di Amanan warga ya. kabel diputusin dulu guys. Saya nih, Bahaya benarnya Pak. kalau Pak Lurah kabel lagi. Oh, Wih, putus ada. putus ya? Tuh. Ada udah putus, Bang. Ada yang kapus. Banyak Pak yang diikat bersama kan ada tuh. Wah, ini Bang, kalau didiemin malah bahaya, Bang. Udah cukup. Kalau warga belum tahu mana. Kalau PRW itu ada. Ini serang dedemit mau di mau di libas guys ini. Aman? Satu lagi.
Dari atas bang. Iya, kabelnya udah diangkat guys ya, jadi dikeruk kembali guys. Ada yang satu bawah di air baru dioper. Jadi kapal musiknya dipotong aja. Pakai ini kawat itu. Atau kayak di biar adil pakai coklat juga gitu. Pakai kawat yang itu ya. Iya, Beko melewatin kabel guys ya, yang tadi bergelantungan di atas kali, di atas air got guys. Ya kan? Nah, Pak RW kesini Pak RW. Geser. Oke. Yuk. Nah, aman. Awas hati Pak RW kaki. Kanan, kiri. Apa biarin? Iya, kabel udah aman guys ya, udah diangkat ya. Iya. Bukan. Gua kasih 200 makan ya. Gila aja nih. Wah, apa sih namanya tuh? Bintaro. Wah, Bintaro guys. Obat itu. Obat penangkal tikus. Iya. Nah, Bang Pinem saya kasih challenge nih Bang Pinem. Halo. Buah Bintaro saya pakai kulit, pakai kuku, biar ada getahnya. Getahnya jilat. Saya kasih 300.000 cash. Gak berani bang. Tikus aja tak kabur. Tikus aja kabur. Apalagi gua. Bongkar sarang biawak, ayo. Nah, ini bambunya nih. Bambunya bambu banyak ini kan tadi.
tidak masuk lewat dari tiang telepon. Ke bawah. Hai guys, sama tiang telepon. Akhirnya guys. Akhirnya guys, kalau kita guys. Akhirnya roboh juga guys. Tidak dapat mobilnya guys tuh. Pohon buah mahoni. Udah roboh kasihan nih. Demikian video kita guys, dilaporkan dari perumahan Alam Pesona. Saksikan terus video kita guys, update normalisasi program Bapak Aing guys. Terima kasih telah menonton. Sampai bertemu di video berikutnya guys.